seorang lelaki berdiri. Diriwayatkan namanya Dzul Khuwaisurah, nama sebenarnya Hurmus. Faqal, lelaki itu mengatakan, ya Rasulullah. Dalam riwayat yang lain panggil ya Muhammad, katanya ittaqillah. Ini yang dituduh Rasulullah buat salah. Bukankah yang boleh salah dan silap itu manusia biasa selain Nabi dan Rasul? Ini manusia yang boleh terdedah dengan salah dan silap menghukum manusia yang dijamin tidak salah dan silap. Siapa yang patut untuk dihukum bersalah? Mizan timbangannya terbalik. Apa sebabnya? Hawa nafsu dan juga gah dengan dirinya pada amal ibadah. Ini laki ini yang bicara ini, dia ahli ibadah. Paham tom? Tergamak dia mengatakan kepada Rasulullah, engkau salah. Ittaqillah, bertakwalah kamu kepada Allah. Silap engkau dalam mengagikan harta rampasan ini, tak adil engkau, katanya begitu. Nabi marah, wailak, celaka engkau. Awalastu ahaqqu ahli al-ardi an yattaqiyallah. Bukankah aku adalah orang yang paling bertakwa di atas muka bumi ini? Mana ada orang bertakwa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Summa wallar rajul. Lelaki itu terus membelakangi Nabi. Walla, meninggalkan sambil membelakangi. La minta maaf, wala insaf, wala mengakui kesilapan, ditinggalkan. Sebagai tanda protes, tidak bersetuju. Walla, ditinggalkan, membelakangi Nabi. Kata Khalid ibn Walid, ya Rasulullah, ala adrib unuqah. Ya Rasulullah, biar saya penggal kepala orang ini. Kenapa Khalid berbicara begitu? Sebab orang yang kurang ajar dengan Nabi. Kata Nabi, la, jangan. La'allahu an yakunu yusalli. Dia itu mungkin sholat. Maknanya merujuk orang ini, kalau sholat dia muslim. Membunuh orang Islam salah. Maka kata begini, jangan. Faqala Khalid. Khalid mengatakan, ya Rasulullah, berapa banyak orang sholat dengan mulutnya tapi bukan dengan hatinya. Kata baginda Rasulullah SAW, inni lam umar an anquba quluban nas wala asyqa butunahum. Saya tak diperintah menghukum orang akan isi hatinya. Demikian sabda Rasulullah SAW. Hukum secara zahir, selagi orang itu sholat maka haram ditumpahkan darahnya. Maka orang itu pun pergi. Setelah dia pergi, kata baginda Rasulullah, innahu yakhruju min dhiddi hadza, akan keluar daripada sulbi orang ini keturunan. Mereka sifatnya yatluna kitaballahi ratban, membaca Al-Quran ratban. Maksudnya apa? yakni fasih, hangat, seakan bertajwid, bertarannum, sempurna bacaannya, tak ada yang silap. Tetapi la yujawiz hanajirahum, tak lepas daripada tenggorokan mereka. Yamruquna minad din, mereka yang baca Quran tadi itu akan keluar daripada agama umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Anak panah itu kalau keluar daripada busurnya, dia tak kemana-mana, tak kono kanan, tak kono kiri. Artinya orang yang disifatkan oleh Nabi keluar daripada agama, tidak ada halangan-halangan agama yang akan menjadi halangan kepada dia untuk melakukan hal yang mungkar. Mau haram, mau makruh, mau boleh, mau tak boleh, mau batil, dia hentam semua. Ianya adalah merujuk kepada golongan Khawarij. Siapa golongan Khawarij? Baca Quran, hafal Quran, berzikir banyak, tapi tidak masuk dalam hati. Kalau tidak, macam mana ini orang boleh kata Nabi salah? Ini yang kata Nabi salah, dia berzikir, dia sholat. Dalam satu riwayat, dahinya ini ada tanda hitam, banyak sujud dia. Pakaiannya pakaian orang zuhud sampai pertengahan betis. Bukan rakus kepada dunia. Problemnya adalah problem hati, problem fahaman, problem ideologi, problem hawa nafsu, menganggap betul pada dirinya, sehingga tidak tanggung-tanggung Nabi pun disalahkan. Ini problem orang merasa betul dengan pendapatnya sendiri. Dia tak pandang bulu siapa. Kalau orang ini boleh salahkan Nabi, apalagi yang lain. Kata baginda Rasulullah, kalau saya hidup di zaman itu, saya hancurkan dia sehancur-hancur, saya perangi dia. Apa sebabnya akan diperangi? Sebab mereka akan memerangi. Ini katakan akan keluar daripada agama kan? Yang keluar daripada agama diperangi. Maksudnya keluar agama bukan mestinya murtad. Itu murtad
lepas daripada agama, dia melepasi batasan-batasan prinsip-prinsip agama. Haram, halal, boleh, tak boleh, dibantai semua. Itulah yang diperangi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, golongan orang-orang Khawarij. Kita kalau tengok baca sejarah macam mana kisah orang Khawarij ini dahsyat betul. Dahsyat betul. Yang bunuh Sayyidina Ali itu adalah namanya Abdurrahman bin Muljim. Sifatnya qiyamul lail, baca Quran, qiyamul lail, i'tikaf. Betul? Kena perempuan habis. Abdurrahman bin Muljim itu bunuh Sayyidina Ali karena ingin menikah dengan perempuan. Yang perempuan itu keluarganya meminta kepala Sayyidina Ali jadi mas kahwinnya. Syahwat punya pasal. Habis zikir, habis qiyamul lail. Hal yang terkait dengan kejadian peristiwa yang sama, Sayyidina Ali dihantarkan pergi ke Yaman, lalu kembali dengan membawa emas, diserahkan kepada Rasulullah SAW, dan diberitahukan, wahai Rasulullah, di Yaman ada kabilah namanya kabilah Hamadan, beriman tanpa berlaku pertumpahan darah. Maka Nabi sujud syukur dan berdoa, ya Allah berkati Hamadan, ya Allah berkati Hamadan. Saat kembali Sayyidina Ali membawa emas, diserahkan kepada Rasulullah karena ini bahagian daripada harta yang akan diagihkan oleh Rasulullah. Maka Nabi mengambil sikap waktu itu untuk membahagikan emas yang sederhana ini kepada 4 orang. Uyainah bin Badr, Aqra bin Habis, Uzaid al-Khail, Warabi. Ada perbezaan pendapat rawi, agak keliru siapa yang keempat. Adakah Alqamah atau Amir ibn Tufail? Jadi harta emas itu dibagi kepada 4 orang. 4 orang ini adalah orang-orang yang baru masuk Islam. 4 orang ini adalah orang-orang yang memiliki pengikut di belakang. Nabi berhasrat memberikan kepada 4 orang ini sebagai mu'allaf, supaya orang ini jinak dengan Islam dan menjadi sebab pengikut yang ada di belakang masuk agama Islam atau suka pada Islam, at least tidak mengganggu kepada Islam. Namun harta yang dibagikan oleh Nabi kepada 4 orang ini dengan motif tadi, yang lain tidak mengetahui motif tersebut sehingga mengatakan Nabi pilih kasih. Ini yang saya katakan tadi tentang menilai tindakan hukum yang datang daripada Nabi itu tidak boleh ada negatif. Tidak boleh menilai yang salah atau menilai kekeliruan pada Nabi. Ketika mereka para sahabat ini menilai atau mengatakan bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membagikan harta kepada orang yang tidak layak, katanya kita lebih layak. Kenapa orang-orang ini yang baru saja masuk Islam diberi? Dalam satu peristiwa, baginda Rasul tengah membagikan harta rampasan perang, kemudian Nabi berikan kepada si fulan, diberikan dengan pemberian yang banyak. Kemudian ada sahabat sebelah Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, yang lain lebih layak daripada dia, engkau beri kepada dia banyak sangat. Sahabat-sahabat yang lain itu banyak susah, lebih layak untuk engkau berikan kepada mereka berbandingkan kepada orang ini. Nabi diam. Diulang balik sampai 3 kali. Nabi marah. Katanya, kamu tidak suka ke mereka itu aku beri harta untuk menjinakkan mereka kepada agama Islam, sementara orang-orang yang aku lebih tahu tentang kondisi mereka yang susah dan aku tidak bagi, sebab aku tahu iman mereka boleh jaga mereka dalam Islam. Ini orang imannya ada pada duitnya. Kalau tidak diberi, boleh tinggalkan Islam. Kalau tinggalkan Islam, hukuman neraka bagi dia karena berada dalam kekufuran. Aku nak selamatkan dia daripada kekufuran dengan duit, tapi dia selamat dengan iman. Mana yang lebih berharga? Hikmah yang dilakukan oleh Nabi itu bukan pilih kasih. Ketika menilai, ini menilai sebelum bertanya. Yang seharusnya bertanya dulu sebelum menghukum. Di sini mereka menghukum terlebih dahulu. Mengatakan Rasulullah, kami lebih berhak berbandingkan kepada mereka. Maka berita itu sampai kepada Nabi.
Jika mereka bertanya, mungkin akan diberi penjelasan. Tapi karena mereka menghukum, di sini Nabi marah. Kata baginda Rasulullah, kamu tak percaya kepada aku? Ini Allah percaya pada aku wahyu langit untuk semua umat manusia supaya masuk syurga dengan wahyu. Allah saja percaya tentang hal yang amat istimewa, yaitu wahyu. Kamu tak percaya urusan dunia yang tak ada nilai ini kok? Kalau Allah percaya pada aku tentang hal yang teramat baik, yaitu agama, wahyu, kamu tak percaya kepadaku akan hal keduniaan yang hina tak ada nilai ini kok? Kata baginda Rasulullah, kamu tak percaya kepada aku kok? Sementara Allah Subhanahu wa taala mengamanahkan kepadaku wahyu langit yang turun kepada aku pagi dan petang. Maka pada ketika itu qama rajulun, seorang lelaki berdiri. Diriwayatkan namanya Dzul Khuwaisurah. Nama sebenarnya Hurmus. Ghairul ainain, matanya cekung ke dalam. Musyriful wajnatain, pipinya itu kembang, maknanya tebal, dia punya pipi ke depan, agak ke atas. Nashizul jabhah, dahinya lebar. Kathul lihyah, janggutnya tebal. Mahluqur ras, botak. Musyammirul izar, kain pelekatnya itu di atas buku lalih, pertengahan betis. Detailnya sahabat menceritakan tentang orang tersebut. Paham tak? Faqal, lelaki itu mengatakan, ya Rasulullah, dalam riwayat yang lain panggil ya Muhammad. Katanya, ittaqillah. Hai Rasulullah, hai Muhammad, katanya, takutlah kamu kepada Allah. Kalimat ini adalah kalimat teguran. Kalau bila dikatakan ittaqillah, maknanya orang itu berbuat salah. Bertakwalah kamu kepada Allah daripada kesalahan kamu. Ini yang dituduh Rasulullah buat salah. Bukankah kita punya iman kepada Nabi dan Rasul itu sebagai orang yang maksum, terpelihara daripada salah dan silap? Bukankah yang boleh salah dan silap itu manusia biasa selain Nabi dan Rasul? Ini manusia yang boleh terdedah dengan salah dan silap, menghukum manusia yang dijamin tidak salah dan silap. Siapa yang patut untuk dihukum bersalah? Mizan, timbangannya terbalik. Apa sebabnya? Hawa nafsu. Dan juga gah dengan dirinya pada amal ibadah. Ini laki ini, yang bicara ini, dia ahli ibadah. Pakai kain pelekat sampai pertengahan betis ini menunjukkan betapa dia menjaga ikutnya dalam pakaian itu, menjaga kepada sunnah. Paham tom? Tergamak dia mengatakan kepada Rasulullah, engkau salah. Ittaqillah, bertakwalah kamu kepada Allah. Silap engkau dalam mengagikan harta rampasan ini. Tak adil engkau, katanya begitu. Nabi marah, wailak, celaka engkau. Awalastu ahaqqu ahlil ardi an yattaqiyallah. Bukankah aku adalah orang yang paling bertakwa di atas muka bumi ini? Mana ada orang yang bertakwa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah beliau yang paling tahu tentang Allah Subhanahu wa taala? Bukankah beliau orang yang paling tinggi makrifat dan imannya kepada Allah Subhanahu wa taala? Bukankah Allah mengamanahkan kepercayaan wahyu kepada beliau sallallahu alaihi wasallam? Boleh dia mengatakan kepada Nabi bahwasanya Nabi tidak bertakwa kepada Allah atau silap dalam mengagikan harta rampasan perang. Qal, dikatakan tentang lelaki tadi itu namanya Dzul Khuwaisirah, thumma wallar rajul. Lelaki itu terus membelakangi Nabi. Walla, meninggalkan sambil membelakangi. Ditegur oleh Nabi. Katanya Nabi, bukankah aku orang yang paling bertakwa? Kata baginda Rasulullah menegur kepada lelaki tersebut. Ditinggalkan Nabi. Wala didengar. Wala dipedulikan, terus membelakangi Nabi. La minta maaf. Wala insaf. Wala mengakui kesilapan, ditinggalkan. Sebagai tanda protes, tidak bersetuju dengan tindakan Nabi yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala bersih daripada segala kesalahan. Wallah,
ditinggalkan, membelakangi Nabi. Kata Khalid ibn Walid, "Ya Rasulullah, ala adrib unuqah?" Ya Rasulullah, biar saya penggal kepala orang ini. Kenapa Khalid berbicara begitu? Sebab orang yang kurang ajar dengan Nabi. Sebab orang ini sangat menentang kepada Nabi. Kalau tidak, untuk apa Khalid ancam untuk bunuh kepada orang itu kalau orang itu tidak berbuat salah? Ya Rasulullah, biarkan saya penggal kepala orang ini. Kata Khalid, kata Nabi, "La, jangan. La'allahu an yakunu yusalli." Dia itu mungkin salat. Mananya merujuk orang ini, kalau salat dia muslim. Membunuh orang Islam salah. Hilangnya dunia lebih ringan di sisi Allah berbandingkan orang membunuh orang Islam satu. La yazalur rajul fi fushatin fi dinih. Seorang itu masih terbuka peluang untuk diterima taubatnya oleh Allah selagi ia tidak menumpahkan darah orang lain. Bila dia membunuh orang, seakan-akan pintu taubat tertutup untuk dia. Karena dahsyatnya perbuatan membunuh orang lain. Tidak ada orang membunuh orang lain di barat dipersetujui oleh orang di timur, dosanya yang menyetujui dengan pelakunya sama. Jangan sekali-kali melihat orang dibunuh, padanmu kok, hati-hati. Boleh jadi padan, kalimat padan tuh jadi dosa sama dengan pelaku pembunuhan tuh. Walaupun yang dibunuh seorang samseng ke apa kok. Hati-hati, yang berhak untuk mengambil nyawa hanya satu saja, yang Maha Kuasa Subhanahu wa taala, atau hukum yang menentukan seperti hukum qisas. Maka kata begini, jangan dia itu salat. Faqala Khalid mengatakan, "Ya Rasulullah, berapa banyak orang salat dengan mulutnya tapi bukan dengan hatinya?" Kata Khalid, orang ini walaupun zahirnya salat, mulutnya saja baca surat, baca Fatihah, ruku', sujud, hatinya tak ada sujud, tak ada ruku'. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni lam umar an anquba quluban nas wala asyqa butunahum." Saya tak diperintah menghukum orang akan isi hatinya. Saya korek isi hatinya, adakah dia iman betul atau iman tipu. Demikian sabda Rasulullah SAW. Hukum secara zahir, selagi orang itu salat, maka haram ditumpahkan darahnya. Itu kejadian kan, seorang sahabat Nabi yang bunuh dalam perang, orang kafir jatuh, ingin dihunuskan pedang, dia ucap, "La ilaha illallah Muhammad syahadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Dia mengucap dua kalimat syahadat, dikebas juga. Maka sampai kepada Rasulullah, kata Nabi, "Engkau bunuh dia setelah mengucap?" Katanya, "Rasulullah, dia mengucap takut dengan pedang aku." "Engkau bunuh dia setelah mengucap?" Sampai 3 kali. Kali yang ketiga, "Ya Rasulullah, dia takut dengan pedang aku, sebab itu dia mengucap." Katanya, "Engkau dah belah isi hatinya, dia mengucap karena takut dengan pedang kamu?" Kita boleh jawab, "Idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak." Pergi engkau, Allah takkan ampunkan dosa engkau. Apa yang kau akan jawab nanti di hadapan Allah akan 2 kalimat syahadat yang diucapkan oleh orang itu, yang kau kebas juga dia. Dan dalam hal ini, dosa pembunuhan itu dosa yang paling besar setelah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini Nabi mengatakan jangan, karena dia sedang melakukan salat. Kata Khalid mengatakan, "Ya Rasulullah, dia salat dengan mulutnya bukan dengan hatinya." Kata Nabi, "Saya tidak diperintahkan menghukum orang pada isi hatinya." Bukan hanya dalam masalah pembunuhan saja, dalam hal-hal yang lain. Jangan tuduh orang ini orang riya, karena riya sifat dalam hati. Mana kita tahu orang itu riya atau tidak? Ini orang sombong, kita tak boleh tuduh orang secara personal, orang itu ini sombong, karena sifat sombong ada sifat dalam hati. Jangan tuduh orang, "Oh ini rakus, oh ini begini, oh ini begitu." Hal yang bersifat hati hanya yang Maha mengetahui Subhanahu wa taala, yang tahu isi hati orang. Kita tak boleh menghukum isi hati orang lain. Maka orang itu pun pergi.
Setelah dia pergi, kata baginda Rasulullah, innahu yakhruju min dhi'di hadha, akan keluar daripada sulbi orang ini keturunan. Mereka sifatnya yatluna kitaballahi ratban, membaca Al-Quran ratban. Ratban ini basah, maksudnya apa? Yakni fasih, hangat, seakan bertajwid, berteranum, sempurna bacaannya, tak ada yang silap. Tetapi la yujawiz hanajirahum, tak lepas daripada tenggorokan mereka. Yamruquna minad din, mereka yang baca Quran tadi itu akan keluar daripada agama umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Anak panah itu kalau keluar daripada busurnya, dia tak kemana-mana, tak kono kanan, tak kono kiri. Artinya orang yang disifatkan oleh Nabi keluar daripada agama, tidak ada halangan-halangan agama yang akan menjadi halangan kepada dia untuk melakukan hal yang mungkar. Mau haram, mau makruh, mau boleh, mau tak boleh, mau batil, dia hentam semua. Maksud keluar daripada agama umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Siapa dia? Orang yang baca Quran tetapi tidak melepasi tenggorokan. Ianya adalah merujuk kepada golongan khawarij. Siapa golongan khawarij? Baca Quran, hafal Quran, berzikir banyak, tapi tidak masuk dalam hati. Kalau tidak, macam mana ini orang boleh kata Nabi salah? Ini yang kata Nabi salah, dia berzikir, dia sholat. Dalam satu riwayat, dahinya ini ada tanda hitam, banyak sujud dia. Pakaiannya pakaian orang zuhud sampai pertengahan betis. Bukan rakus kepada dunia. Problemnya adalah problem hati, problem fahaman, problem ideologi, problem hawa nafsu menganggap betul pada dirinya. Sehingga tidak tanggung-tanggung, Nabi pun disalahkan. Ini problem orang merasa betul dengan pendapatnya sendiri. Jadi dia tak pandang bulu siapa. Kalau orang ini boleh salahkan Nabi, apalagi yang lain. Kata baginda Rasulullah, akan keluar daripada sulbi orang ini golongan baca Quran tak melepasi daripada tenggorokan, akan keluar daripada agama umpamanya keluar anak panah daripada busurnya. Kata baginda Rasulullah, kalau saya hidup di zaman itu, saya hancurkan dia sehancur-hancur, saya perangi dia. Apa sebabnya akan diperangi? Sebab mereka akan memerangi. Ini katakan akan keluar daripada agama kan? Yang keluar daripada agama diperangi. Maksudnya keluar agama bukan mestinya murtad. Itu murtad lepas daripada agama, dia melepasi batasan-batasan prinsip-prinsip agama. Haram, halal, boleh, tak boleh, dibantai semua. Itulah yang diperangi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, golongan orang-orang khawarij. Kita kalau tengok baca sejarah macam mana kisah orang khawarij ini, dahsyat betul. Dahsyat betul. Yang dilakukan oleh ISIS, kan? Tengok janggutnya macam mana kan, botak pun semuanya kan. Allahu Akbar. Dia pegang baca Quran. Bukan tak baca Quran. Faham tu? Yang bunuh Sayyidina Ali itu adalah namanya Abdurrahman bin Muljim. Sifatnya qiyamul lail. Baca Quran, qiyamul lail, i'tikaf. Faham tu? Kena perempuan habis. Abdurrahman bin Muljim itu bunuh Sayyidina Ali karena ingin menikah dengan perempuan. Yang perempuan itu keluarganya meminta kepala Sayyidina Ali jadi mas kahwinnya. Syahwat punya pasal. Habis zikir, habis qiyamul lail. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga Allah lindungi kita, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Quran dibaca bukan hanya di mulut, bukan hanya sampai indah pada bacaan dan taranum tajwid. Mudah-mudahan Quran yang dibaca kena tersentuh kepada hati, supaya menjadi penawar daripada penyakit benci, daripada penyakit buta hati, ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada segala fitnah dan jaga kita daripada segala bahaya dunia dan juga akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tanamkan dalam hati dan jiwa kita ini taslim kamil, pasrah
sempurna kepada keputusan hukum hakamnya Allah dan Rasulnya, kita terima. Paham tak paham, terima dulu. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang memahami setiap rahasia hukum yang datang daripada Allah dan Rasulnya, untuk kita menghormati Allah dan Rasulnya melalui hukum hakam dan syariatnya. Amin, Allahumma amin. Rabbal alamin, ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.